Hello, Zomi u le nau kuamah peuh tuni Zomi Innpi panin ah thupulakna tomno mate sport tawh kisai i membership vai zong tawh kizom ahih ciangin ah tua committee te tangin maw, ken hilhcianna ci ding hiam, thupulakna nei nuam ing ei. In a diakin ah bawlung sui dingte tawh kisai mate, tua pen ZIUSA member hi hamtang ding hi cih tua a beisa i zat maw, tua mah zong kipom hi cih tua hong pulak masa nuam ing ei. Tua teng sungah a kibehlap pen tutungah guest player ci-in ah mi thum ciang maw, tua kisang ding. In ah member ahi kei a, guest player cih khit nungsang ei member ahi lote cihna zong suak ding maw. Tuate pen mi khat ciangin ah fee pen 100 a one time payment maw, tua piak lo phamawh ding cih tua fee tawh kisai guest player teng pen hi ding hi. Tua khit ciangin ah ei bawlung sui dingte sungah zong Zomi Innkuan, Zomi vive mah lakah 21 i cin khit ciangah nu le pa i genvai fal pana i khen takteh pawlkhat in ah zong hong zom suak lo zong kiom maw. Tua dan lamte genvai member lut loh phamawh, single te ahi kei a leh bawlung sui ding khat peuhmah kum cing khinte in ah, kum cing khin ci kei zongin ah bawlung sui ding peuhmah in ah member fee 36 piak loh phamawh ding maw. Tua ahih tak ciangin ah genvai tanute hi ta leh, Zomi Innpi member te hi ta leh zong kong nget nop in ahih leh ei i local Viber ciat ah tua video pen mate na na khahsawn un. I tate i naute, nu le pate na zoi theih ding maw. Zomi khawmpi sungah bawlung sui ding amah leh member fee a piak kei ua leh lem lo ding hi cih mate, tua a kihilhcian hi ni in ah, Thado ahi zong, Kuki ahi zong, ahih kei leh Mizo sung ahi zong, ahih kei leh India passport tawi mate, Manipur pan i sanggamte khawng ahi zong, hong pa a leh amau teng ciang pen tak ciangin ah tua genvai member i cih ZIUSA member hong hi kik kawikawi maw, tua pen a lut loh phamawh ding hi cih maw, tua zong hong gen nuam ing ei. A hangin ah ei teng, tua teng ciang khempeuh pen ei nopna dahna ahi zong, biakna ahi zong, i kizopna om ci ni maw. Tua lo guest player te sungah pen a diakin ah Chin lam pan i cih mawk tu lai-a amau zong kikhen mahmah ta i ciangah hih Indianapolis lampang pana bawlung sui Chin lamte, tua khit tak ciangin ah Kayinte, Kachinte, ahih kei leh Kawlte maw, tua teng pen guest player sungah hong kihel dingin ah amau pen genvai member, ZIUSA member hong hi uh kul lo. Ahi hangin ah one time fee 100 a piak loh phamawh maw cih tua thu nih hong gen hi ning ei. Ka cihsa mah bangin ah ei local ciat ah Zomi Innkuan makaite na zong, ei Facebook ahi zong, ei Viber thu kizaknate ah gen sawn ding maw. In tua i member lopi tate naute khawmpi a kihel a leh tua pen complain a om a leh kisang lo ding cih tua hi dingin, tua khit tak ciangin ah i hun hong pai toto kizui in ah a kisap a leh ko ZIUSA Executive Office in ah maw, member teng khempeuh a kisap a leh bek hi, tua zong hong post hi ding maw. Hong post ding i cih tak ciangin ah khawmpi bawlung suih kipat ma, bawlung sui ding member teng khempeuh i membership confirmation khat media panin ah suahsakna zong a kul a leh hong bawl ding hi ung cih tua zong gen khol nuam ing ei. Tua pen semi khawng, final khawng, ahih kei leh penalty sui ding khawng ah i hun hong pai to a, i puai hong thupi to tektek tak ciangin ah thu nung thu ma om theih ciangah tua teng khempeuh i dalna, i kidalna hi cih maw, tua hong gen pha nuam ing ei. Nakpi takin lungdam ei.